Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Reforma pa mihó Kòrsou. Kende nan number ganadó? Lo e señor ta hari aki, nan ta bezig. Mama kombiná ku su yu, por ta ta e plachi number dje outo, mi no sa. Su suerte ta huntu ku e famia aki, ha? Elgin, kiko nos pone un shot riba nan, ha? Nos por wak esun ku ta bezig ta wak nos atrabes di nos kanal di MFK, mfk.cw. Of gerritschotte.com bo ta haña bali Monique Felida su nomber, bo ta wak MFK TV. Bo ta klik riba dje i nan bo ta haña e streaming di nos kanal i bo ta wet e famia skibiendo nan nomber riba e pida ku ta keda atras, rankando nan blachi, sinku florin so so. Si nan no kumpra un lòt dia 28 di augustus awor, nan no por pensa ku nan lo gana. Ni un di e outonan. Den e kaso aki, bo por gana tur dos outo den un tiro. Ku ta un car rental chikitu bo ke habri, awel ata empuhe, bo ta gana dos outo 2014 nobo nobo pa bo start e komienso di bo negoshi. Si akaso yu, mama, tata ke kambia outo den un tiro, wèl, dia 28 di augustus awor, danki ku e puhe aki, e fundraising di MFK, Bo lo ta e felis ganador di dos auto nobo nobo Hyundai. Un Hyundai Accent, balor di 38, kasi 40 mil eldo, anto un Hyundai Eon 18 pa 19 mil florin. Ke men un balor di kasi 60 mil florin ku pa sinku florin soso abo dia 28 di augustus awor por gana e dos autonan aki. Ke men yega nos ta kinanan for di nuebe ora i mei ta kaba atendiendo nos pueblo. Nos ta e kinanan ban di Studio 99 den Lindberghweg na sede di MFK. Pasa luma, ranka bo lòtnan. Nos ta awe akinanan te kuator di atardi. E outonan t'ei pasa freye, mi ta weta gai e manera aki el a kabi ranka su lòtnan awor aki, e ta bai pasa e lòtnan na kada un kuater di e tayanan. E splika mi ku e awor t'ei pasobra. E ta hinka tur su fe den e numbernan ku el a ranka. Wèl, asina i bo tambe awe por pasa kinanan i ranka bo lòtnan sinku florin. Si bo a kumpra lòt bia pasá den e sorteo di tres di yüli, gewoon bin ku bo lòtnan bieu, stèmpel nan, paga sinku florin pa kada lòt ku bo tin i bo ta bèk den wega pa dia 28 di augustus awor. Bo por ta un di e felis ganadónan. Awe shownan. Un programa un bia mas prepará speshalmente pa boso. Diferente temanan ku nos ta bai toka awe. Siman di reunion di Parlamento ku ta habri e siman aki, e siman nobo, for di djamars dia 12 di augustus, reunionnan públiko atrobe. Pero promé ku nos bai nanan, nos ke splika bosan ku tin un sekuensha di deskuento adishonal. Adishonal. Abo ku ta den outo awor aki, na kas. Na trabou, awe nos ta te kuater di tardi, mañan nos ta na montaña riba e parkeerplaats na Cas Grandi, net dilanti di e gym Heartbeat. Ku e outonan, ku e bukinan, pa asina pueblo di banda riba nos ta mas serka di nan. Pero awe mi ke divulga algo adishonal, tin un sekuensha di korting adishonal. Si bo yega kinanan ranka kuater lòt, normalmente lo bo ta tin ku paga 20 florin. No, awor aki bo no ta paga 20 florin, bo ta paga 15 florin. Bo ta haña un deskuento di sinku florin adishonal. On top of it, ke lòt ta sinku florin den remate, pa kada kuater lòt ku bo ranka bo ta paga 15 florin. Si bo ranka shete lòt, lo bo ta tin ku paga normalmente 35 florin. Den e kaso aki, bo ta paga 25 florin, ki men bo ta haña un deskuento di Dies florin. Awor, si bo ranka dies lòt, lo bo ta tin ku paga normalmente algen kuantu? Sinkuenta euro, no? Papel oraño. No. Bo ta paga 35 florin. Ke men bo ta haña un deskuento di diesinku florin. Señora, kuantu lòt nos a ranka? Nos ranka 20. 20. Ke e señora aki no ta bai paga shen euro aki. E señora ta bai paga 70 florin. Ke men la haña un deskuento di 30 florin. Pasobra el a ranka dos sèt di dies lòt. Ke men pueblo awe pa bosan sa yega kinanan na Lindberghweg ban di Studio 99 nos tei te kuater or di e tardi e dos autonan ta para aki fonan un fundraising di MFK specialmente pero nada por nada ha bo ta yuda nos nos ta yuda abo bo ta gana dos auto nobo nobo aki 19 dia awo aki ta e countdown Yegando mañan ta 18 dia, djaluna ta 17 dia, asina dianan ta bai yegando, dia 28 or, anto e bukinan ta birando finish, shonnan. Lòtnan ta bayendo, e number preferí di bo por ta el a bai kaba. P'esei yega, ranka bo lòt, sinku florin so so. Ademas, nos tin e serie di deskuentonan ku mi a kaba di menshoná. Kuater lòt 15 florin, shete lòt 25 florin, dies lòt no 50 elu, bo ta paga 35 florin. Ke men un sekuensha di deskuentonan adishonal ku bestuur di MFK a traha i ku ta aprobá i ta den implementashon n'e momentonan aki. Shownan, un siman kargá atras di lomba, un siman ku hopi akontesimentu, pero un siman di ken di ku abo di, ku esun di ku bo a hasi tal kos. Nos ta bibando den un pais kaminda esun di ku abo di ku abo a bai na kas di esun pasobra nan di ku. Anto den esei nos ta bibando awor aki. Anto den e programa djaweps ei m'a tende nan pidi mi pa mi deklará un dia nashonal di redu. Pa nos stòp di hasi redu 364 dia, anto riba e dia ei nos hasi redu. Òf djaluna awor nos tur bai Zelandia, bo sa edifisio di Spiel ei? Rydel, bo sa edifisio di Spiel tòg? Den Zelandia. Anto nos tur bai na RST nos para riba un rei asina aki, anto boluntariamente nos tur ban deklará. Sí, pasobra nos tur tin un kos di bisa. Ah, kompadre, bo tin un redu di bisa nos? Bo tin un kos ku bo sa di un hende ku di, ku di, ku esun ta. Ora e sali fekashi nos tur sa kiko e ta. Pero t'esei nos ta bibando den dje, den un pueblo ku di, ku nan di, ku abo di, ku bo ta, pero abo ta bisa bo no ta. Hasimenti redu tur dia. Anto awor e redunan ta bai riba papel. Shownan, boso ta kere djaluna awor nos bai RST su kantornan ban deklará boluntariamente? Pasobra mi a tende un kompaya bai djadumingu dia 3 di augustus ei, Bai deklará boluntariamente òf por ta na yam'el. Si na yam'el e pregunta ta dikon RST a manda yama nèt e pa bin deklará. Anto si el a bai boluntariamente, mi ta kere nos tur tin derechi den e pais aki awe pa nos bai boluntariamente. Nos ta traha un lei, un rei, un rei largu asina aki, largu shownan. Nos tur ta ban deklará boluntariamente. Ha? Pasobra nos tur a tende un kos ku hende di, ku nan di, ku bon gusta tal kos. Awor nos ta ban deklar'é. Señora, suerte. Éxito. E yu pronto tin un auto nobo pa kore den dje, ah? Baby stoel ei. Asina lo ta. Shownan. Bon. Dios bendiciona e famia aki cu tambe ta buta su fe cu dia 28 di augustus awor nan por ta e ganador dje dos autonan aki. E señor a splica mi ca un di nan e ta bende e otro e ta keda cune pa su famia por transporta su mes den e pais aki. Shownan, nan di cu abo di cu bo di cu Raitel a bay cas di hende ya ayer anochi. Raitel ta berdad? Niun hende ta yama Raitel pa punta Raitel ku ta berdad. Nan ta but'é riba papel, anto el a bira un deklarashon formal, siguiente bia ku Raitel habri su oho e ta será na barba. Sí, asina e kos ta para bira. Anto p'esei por ta djaluna awor, ègt nos tur tin ku sali for di Brionplein, marcha bai RST su kantor, ban deklará boluntariamente. Ban wak ta ken a kue container di keshi òrtá. Ban wak ta ken a kue tal kos bai kuné tal kaminda. Ban wak ta ken a bai Sint Maarten sinta den restaurant pariba ya na Maho sinta prepará ke señora di Aruba. Prepará kon ta bai tumba e gobièrnu na Kòrsou na 2012. Nan dos ta abòl ku otro. Esun a negoshá pa na Kòrsou tumba un gobièrnu te aña lokual e ke. Lokual e ke. Gobernador di kuné bo ta skohe lokual bo bisa mi bo ke, mi ta regla pa bo haña negoshi. Aparentemente e koke la pidi ta e kompania di awa di Kòrsou. Awa klaro, shonnan. Ante señora di Aruba ku e tabata sintá den restaurant ariba ta kòmbersá kuchi kuchi kuné, uhum, e señor ei a negoshá su puesto pa drenta den e partido ku a bai elekshon poko di esunnan ku a endeudá Aruba ku 2 bion florin den kuater aña. Ke men, e señor ei ku tabata na e otro un banda, ku a bula bai e otro un banda, tabata parti di e konspirashon akinan na Kòrsou. Pasobra aparentemente via lider di e partido ku ta gobernando awor aki na Aruba, el a negoshá su entrada den e partido ei. Dos, el a negoshá su puesto ku e tabata bai tin despues di elekshon, ku ta e puesto ku e tin awor aki. Anto di tres, e tabata ta esun ku tabata hiba trese via di e manera ya na Aruba pa e manera kinanan ku a kue asiento na 2 di augustus 2012 huntu ku e otro un kompadre ei, esun di partido man, anto nan a konspirá trahando lokual awe nos tin. Anto straño no, ayera masha hopi mensahe nos tabata haña di Aruba, hendenan ku tabata bisando nos ku bo tin ku tende kiko ta pasando aki na Aruba, Schotten. Awe meinta ta akusá Gerrit Schotten di a laka mata Wiels. Den un intento di avp pa skonde nan laso ku narkotrafikantenan i pa damage control e entrevista di Xiomara Ruiz Maduro, nan a akusá Gerrit Schotten den korant awe meinta unda Lelicia Tromp ta skibi ku ta ruman di Marisol Tromp, presidente di Parlamento di Aruba, i Toko Winklaar ku ta raportá pa Z86 akinan na Kòrsou, ku Gerrit Schotten lo a laga mata Helmin Wiels i de paso a publiká fotonan di Gerrit Schotten ku Evelyn Wever Croes pa asina purba na hustifiká e laso di avp ku baho mundu. Wèl, den un estado di derecho, Lelicia Tromp i Toko Winklaar mester por sa ku Gerrit ta inosente te ora e wòrdu deklará kulpabel dor di un hues, pues kualkier insinuashon awor aki di kulpabilidat no ta na su lugá. Pero ta mihó. Bon, esei nos no ta manda live den radio ora ki personan ayera, en berdad, for di Aruba, hendenan ku ta volg lokual ta pasa na Kòrsou, pero ta objetivo bou di tur sirkunstansha, aparentemente un ola di atake a lanta for di e tolda bèrdè di e organisashon di avp den mi kontra ku Elgin, bo tende? Mi ta sospechoso den kaso di Wiels? No? No, shona. Babel. Kaso Babel. Esei ta e kaso. Sí. Pero akinan na Kòrsou, mi ta bolbe ban bèk atrobe. Djaluna awor, shonnan, nan di ku mi di ku bo di ku ayer anochi Elgin tabata na kas di esun ku nan di. Elgin. Djaluna awor, ora nos bai RST bai deklará tur e kosnan aki, Elgin ta bira sospechoso den kaso Babel dos, whatever. Shownan, nos ta bibando den un pais ku pa bo bira sospechoso ta kon masha fásil, ta manera yega den un tienda kumpra un paña. Ku bo disidí ku bo ta kumpra un paña, bo ta kumpr'é tòg? Awor, sospechoso. Un kos masha fásil pa bo bira awe na Kòrsou. Pero ban bèk, pasobra tin un par di kos, anto shownan nos ta kinanan, spesialmente awe, p'e outonan, pero un organisashon polítiko ta papia over di akontesimentunan polítiko. I ta prohibí pa lubidá ku Di Rozier i Eugène Cleopa a tumba gobièrnu pasobra nan ta afadá ku Wiels. Nan ta afadá ku Wiels. Wiels a yama Cleopa ku henter su generashon Black Jet Set. Ku nan tur ta kana un garòl, bistí den flus, pèrtá, slim fit, ta kana rònt, pero ta nan ta e Black Jet Set. Wiels a insultá. Henter su generashon. Di Rozier tambe ta fadá shownan prohibí pa lubidá bai lesa e karta ku nan tur dos a entregá nan organisashon polítiko. Anto lesa bon kiko tin para ayudá nan. Anto nan a yama nan e gainan ku ta e héroenan nashonal ku sí a sabi di para Helmin Wiels. Ryder, bo ta kòrda? Pasobra ta prohibí pa lubidá nan di Dean Rozier ku Eugène Cleopa te héroenan, nan sí a para Helmin Wiels. Tumba e gobièrnu ke tabata forma parti di dje pa nunka mas e ofendé pueblo atrabes di e stul di gobernashon. Anto bo sa ke a pasa su meinta? Un dia lo a bai, mas hende ta drenta ki denan. Esaki no ta e kumpradó di lòt, esaki ta esunnan ku ta drenta. Pa skucha e programa. Nan kere mas live ku 99.7 FM. Nan kere live for di den studionan aki na Saliña. Paso ta prohibí pa lubidá shownan. Dean Rozier ku Eugène Cleopa tabata fadá di Elmin Wiels. Nan a but'é riba papel. Anto mi ta invitá direktiva di man ku haña e karta di Eugène Cleopa, publik'é djaluna awor! Pasobra ta prohibí pa lubidá, anto ora hende lubidá, mester laga kòrda e pueblo ta kiko nan di shonnan. Òf bai riba YouTube, anto lo bo haña e entrevista nèt ora Cleopa tabata saliendo for di Landhuis Morgenster, sede di man. Tende ki el a bisa, skucha bon kiko el a bisa, nan tabata fadá ku Elmi Wiels, kansá di dje, pasobra e tabata insultá nan mama, nan famianan, nan yunan. Cleopatra. Ha? E tabata yama Cleopa Cleopatra, e tabata yama Cleopa tur tipo di kos. Di Rozier tambe. E tabata yam'el tur tipo di kos. Awor. Pa un hòmber, bon mi no sa ke ta un hòmber, pero pa un un ser humano no, lanta tres di augustus, boluntariamente òf yamá dor di RST pa bai deklará, hasi kos di, kon nos yama e kos aki? Mucha mandá, pa nos no yam'el un palabra ku no por bai den aire, pero bosan sa no, bosan ku ta den kaya ku sa, ora un hende hòmber bai hasi redu, Bosan sa ku e kos ei ta, no? Ta mucha mandá. Ta koi e koi mes. Anto, esei el a bai hasi. El a bai bai bisa ku George Jamaludin, konosí Jorge Jamaludin, pero e yama George Jamaludin, lo a bisa dilanti ami, su persona, Gilmar Pek Pisas i Rutty Garmes, dilanti Dean, Ku George di ku e ta mata Wiels. Shownan no ta bèrdat. Ami no sa di ningun kombersashon ku tabata tin mi dilanti ku George, Jorge Jamaludin, a bisa ku e ta mata mata niun hende. Bo sa si ki mi sa? Mi sa ku Dean Rozier ku Eugène Cleopa a tumba gobièrnu pasobra nan tabata fadá di Helmin Wiels. Esei si mi sa. Anto ta prohibí pa lubidá. E ta pará riba papel. Kon ta toro? Laga e yu hòmber ranka e lòt tabata. Te tin suerte. Ha? Man limpi. Mannan inosente, shonnan. I pueblo, famianan ta sigui drenta akinan na sede di Saliña, Lindberghweg banda di Studio 99. Pa nan ranka nan lòt. Ha? Rosetti, nos tin par di jefrou. Specialmente awe te cuator di e tardi pa yuda boso ha. E autonan ta kifo, moe ta hende sunchi windshield, pasa blachi n'e cuater tayernan, e lot cu el a cumpra. Ma wak nan ta buta nan man riba e glas, aha. Sunchi e body dje auto. Alden subi e volume di mi headphone un tiki wak. Ok. Ke men shownan prohibi pa lubida. E kartanan ku Eugène Cleopa i Dean Rozier a entregá n'e organisashonnan polítiko ku nan a hòrta asiento bai kuné ta pakiko nan tabata tumbando gobièrnu. Shonnan masha simpel, nan a deklará nan ta fadá di Helmin Wiels. That's it. Bon dia, señora. Shonnan, e konspirashon ku tin den nos pais aki no. Ku a nase for di aña 2012 bin ariba. Esnan ku finansiá fas, Fundashon Akshon Sivil. Si nos haña sa ken a finansiá Fundashon Akshon Sivil, nos a resolvé e kaso. Nos a sa dikon? Fas tabata ataká Helmin Wiels ku Gerrit Schotten. Awe, Helmin Wiels ta morto. Gerrit Schotten nan por mat'el, ke men a kana un ruta awor aki di mat'el politikamente. Pero na final di dia, e intenshon di fas ta pa tumba un gobièrnu ku tabata formá dor di Pueblo Soberano, MFK i tambe Partido man. Awe, si bo weta e eliminashon ku tin den pais sigui físikamente, Wiels no t'ei mas. Anto, ami tin kaso di un enkuesta sivil ku ku bo sèn, pueblo, ku bo plaka, nan ta pagando un profèser pa kala rònt Kòrsou, kana tuma redashi p'e traha un rapòrt p'e entregá na Hòf over di akontesimentunan den Aqualectra, Curoil i tambe RDK. Dos. Dick Piar, eks prokurador general, aparentemente amigu íntimo di esnan ku ta forma e tolda di Fundashon Akshon Sivil, fas, nan tin e señalá e dia di mi inval, dia nuebe di desèmber 2013, nan tin e señalá ta papia ku Ragebol, e gai kabei Ruben Suriel, ta papia den korte ku otro den oranan di meinta mèrdia. Straño no? Riba nuebe di desèmber, riba kua tópiko? Un kaso ku tin den momento di alimentatie por ta den korte? Sigun mi no. Nan tabata papiando over di e inval ku tabata tumando lugá den mi kas n'e momento ei, nuebe di desèmber 2013. Yanüari 2013 ta lanta un persekushon, feitenonderzoek, Dick Piar ta lanta kontra mi, un tal rechercheur di Landsrecherche Dortalina, ku ta íntimo amigu aparentemente di hendenan di partido Pais, ta lanta un onderzoek, ta traha un rapòrt un dia i finalmente esaki ta kondusí pa na yüni 2013 start un financieel strafrechtelijk onderzoek riba mi persona. Straño no? Dean Rozier tin tres parlamentario cu a huramentá, ta huramentá, ta declará contra di dje cu el a ofrecé nan placa pa bay cu asiento. Straño no, Elgin? Tres hende huramentá como parlamentario den bo pais ta declará cu un homber ta ofrecé nan placa pa bay cu asiento. Niun hende no ta hasi nada den e pais aki. Pero e mesun gai ei ta bai na RST dia 3 di augustus 2014 ei, bai hasi deklarashon pa asina por a haña prolongá George Jamaloodin mas dia será ainan na barrio. Straño. Un hòmber ta bai hasi redu, e di nan di ku e di ku e ta laga mata Wiels dilanti Rudney, Pik Pisas i Gerrit Schotte. Ku no ta bèrdat, pero a base di esei ta un akusashon mas no fundá den direkshon di George Jamaloodin pa mantené enkarselá. E mesun gai ei tin aangifte hasi na Openbaar Ministerie, Ministerio Públiko, di Kòrsou kontra di dje, anto Dick Piar Na 2012 sèptèmber ta ninga di laga Landsrecherche tira un inval den su kas na, kon yama e bario ei? Pariba ya, e bario dilanti Zapatera ei. No, no, Tony Kunchi no. Ora bo pasa Mangusa bieu ei, na bo man rèks, yegando Mangusa nobo, e bario ku tin na bo man. Semikòk. Semikòk. Nan ta ninga di tira un enval na kas di Dean Rozier na Semikòk i tambe e apartamentnan luhoso ke tin den Punda, nèt dilanti barku, e barku ku ta krusa bai bin ei di otro banda pa Punda, pasobra Dick Piar ta laga sa ku no ta tèknis oportun pa tira un enval den kasnan di Dean Rozier. Awe nos ta na 9 di ougùstus 2014. Te ainda no ta tèknis oportun ku un aangifte kontra Dean Rozier ku a ofresé miembronan di MFK sèn, sèn, anto no dor ya dos plaka, sèn, sèn ku finalmente el a keda kuné pa su mes pasobra el a bai lanta un un kompania di e paña tènis den den Punda. ku in the meantime a bati bankarota. El a habri un lugá di e marka kolombiano Cuero Vélez den Mall di Renaissance, ku in the meantime tambe en por a manehá, e mester a laga bai. El a habri un tienda na Sambil, Santo Domingo, di un kompania Israel ku en dia bon ku aroma, ora bo bai baña bo hole bon, ku aparentemente tampoko no ta bayendo bon. Awor aki e mesun sèn ku el a haña pa a kue asiento probablemente lo e ke gasta pa gaña kumpra e fábrika di awa Claro. Shownan, Aqualectra n'e momentonan aki a disidí despues di shete aña ku nan a lanta Aqualectra Bottling Company ku nan ta bai distanshá nan mes di e produkshon di awa Claro i tambe distribushon ku Coca-Cola a gana. Den e tempu ku nan hasi destaho públiko pa distribushon, nan ta bai distanshá nan mes for di e produkshon i distribushon, anto nan ta bai nan ta bai bendé. Shonnan, pa bosan sa, tin hopi kumpradó kla pa kumpra e kompania Claro. Ke men Aqualectra habri bo destaho públiko. Anto esaki ta un yamado na señor Derek Jonas, e aktual direktor interino ku a sobra ayanan na Aqualectra, hasi kosnan transparente. Transparente. Saka e destaho públiko pa tur hende ku ta interesá di kumpra Aqualectra Bottling Company, ku ta usa e marka Claro, e awa Claro, ku ta gewoon e awa ku bo ta saka for di bo kranchi emboteyá den un par di bòter blou, blou kla. Sak'el den korant ku tur e tur e e puntonan ku e kumpradó tin ku kumpli kuné, anto finalmente hasi kosnan transparente. Pasobra e informashon a yega kaba ku di Rozier esaki ta un dje kosnan ku el a pidi ku e ke haña, anto e tin ku hañ'é. Ki boso ta bai hasi? Skrijf e af den buki di Aqualectra dies plaka, anto bendele pa Doria dos plaka ku di Rozier, ku lo usa probablemente un offshore company ku su nòmber no ta aparesé den dje, ku finalmente ta e kumpradó? No, sho. Tin kumpradó p'e kompania di awa. Tin hopi kumpradó. Suerte, señora. Hopi kumpradó tin p'e kompania di awa aki. M'a komprendé ku Lovers ta interesá pa kumpra e kompania di awa. M'a komprendé ku George Jamaludin ta interesá. Sí, George ta kla pa kumpra e kompania di awa. I tin masha hopi hende mas. Ayera mi ta ta na Mambo. Riba e strip ei, parse tin un restaurant di banda nan tambe ku di Rozier tin plaka inka. Bo sa kua plaka? E plaka dje benta di asiento. Anto tur negoshi ke gaña habri ke sèn aki ta bai malu. Tur. Nan ta kibra un pa un. Bo sa sa dikon? E dianan aki mi banko ta hinka un folder, osea nan tin e mensahe semper ora bo habri bo statement, bo ta haña un karton ku mensahe. Bo sa ke mensahe dje siman aki tabata ta? Karma. Sa sa ki ta karma? Tardi òf trempan no. Bo ta paga pa bo echosnan. Anto hende ku ta obra den lus negativo, tardi òf trempan, tur kos ku bo ta hasi, foral ke sèn di benta di sodó di MFK, lider di MFK, un hòmber ku a sali Januari 2010, bai un elekshon 27 di augustus 2010, lantando e organisashon aki ku yama Movementu Futuro Kòrsou. A ku tin ku bai den ménos ku shete siman, mi ta tin ku pretendé di konfia 28 hende riba un lista ku nan ta hendenan, Bon dia, ey, kara konosí. Tambe bin ranka su lòt nashonal. Hendenan ta sigui drenta kinan na Saliña. Bo tin ku pretendé komo lider polítiko den e pais aki ku un sistema demokratiko ku no ta funshoná, ku abo tin ku haña 28 hende ku bo ta konfia i bo sa i bo por hinka bo man den kandela pa nan, ku nan ta hende sinsero anto hende drechi. Wèl shon, pueblo di Kòrsou komprendé mi duidelik awe. Bo ta sa ken ta hende di konfia na momento ku nan tin bo kos den nan man. Anto nan komportá nan mes komo hende desente. Bo sa ki dia bo ta haña sa ken nan ta? Anto si diabel ta skondí tras di un kara bunita, ora bo kos di bo ta den nan man. Anto nan malus'ele pa nan probecho personal. Anto t'esei ta lokual di Rosir a hasi. Masha simpel. Masha simpel. T'esei ta lokual el a hasi. El a usa lokual no ta di dje. Paso e no a kue un asiento. Dosha i piku voto. Ta danki na votonan ku mi a kue ba drenta parlamento. Anto dor ku bo tabata riba e lista, señora, suerte, éxito. E auto na ifo. Freina. Dor ku bo ta riba e lista un tiki altu pa drenta parlamento. Anto m'a tende ku nan ta yama e top gun di MFK. No shonnan, di Rozier ta yu top gun. Di politica geen kaas van gegeten. Anto awe bo sa to? Paso dos di augustus ora el a kue asiento, dia tres ami a mand'el e kas. Unda e ta awe? E ta den parlamento? Entei tres di augustus m'a mand'e kas. Parlamento a wòrdu disolvé. Landsbesluit a wòrdu firmá un or di mèrdia. El a kere ku Frits Goedgedrag no tabata por a firma e landsbesluit. E ta tin ku firm'el. Pasobra ta gobernador su desishon ku si artíkulo 53 di nos konstitushon, nos staatsregeling, ta wòrdu usá si òf nò. El a bai kas. Anto bo san sa? E tin un enemigu. Dean Rozier tin un enemigu ku a zòrg pa e no a drenta ni den partido Pais su lista polítiko ni tampoko partido par su lista polítiko. Sí, awe ta dia di bèrdat, shona. E señora ku Dean Rozier tabata kuné den e restorant pariba ya na Sint Maarten na Maho ta Marisol Tromp. E mesun Marisol Tromp ku awe, ayera, segun informashonnan ku nos ta haña di Aruba, un tal Lelicia Tromp, ku ta ruman di Marisol Tromp ta ataká mi na Aruba ayera. Straño, no? No, nada no ta straño. Nada no ta koinsidensia. Dikon un Tromp ta bin ataká Schotte ayera, insinuando ke men kaso a kaba den korte ayera, Gerrit Schotte no ta sospechoso den kaso di Wiels, pero na Aruba nan ta saka headline ku ta Schotte a laga mata Wiels. Straño? No, no ta straño. No ta coincidencia. Dean Rozier ta bou di atake na Kòrsou pasobra e ta hasi kana hasi kos di mucha mandá na RST. Tres di augustus el a bai deklará na RST kuenti ken di ku nan di ku kiko ku di ku George Jamaludin. Anto ta resultá awor ku e mesun hende ku shonnan ami si no ta papia di kuenti di ami a kana drenta den restaurant na Sint Maarten. Tambe awet e restaurant su mesa ta tin un meter anto nan tur dos su mannan tabata cruzá bayéndose cu otro. Sí, nan ta tin un relacion amoroso, aparentemente segun locual bo ta haña como imagen ora nos a cana drenta. Pasobra si e tres parlamentonan a bay topa otro na Sint Maarten pa reunionnan cu tabata tin rutinario, Parlamento di Aruba, Parlamento di Sint Maarten, Parlamento di Curaçao, anto dinta ta yanan pa trabou. Ora mi drenta un restaurant topa bo ku bo kolega di Aruba, e situashon ei no ta un situashon di trabou. O no ta un situashon di diskutí interesnan di frakshon di MFK tampoko ku frakshon di mep via di señora Marisol Tromp. Bon dia. Pasobra e tempu ei Marisol Tromp tabata ta den mep, shona. El a bai ku e asiento di mep, shona. E tolda hel. Na Aruba. Straño? No, no ta straño, no ta coincidencia. Locual tabata sosodiendo ayera na Aruba no ta coincidencia cu un Trump, toevallig ruman di Marisol Trump, ta esun cu ta bezig cu atakenan den mi contra. Pasobra tin e band entre Dean Rozier cu Marisol Trump. Tin e. Pero atrobe ta bolbe ripití, kastigu nos tur ta pas'el aki na tera. Pero un mensahe un bia mas pa e direkteur di Aqualectra, ku nos sa ku in the meantime lo ta sintonisando kaba Radio Mas 99.7 FM, pasobra den un mihó Kòrsou ku si ta posibel e tipo di bagabun bagamunderianan, pasobra a siña un kos ei, un ta bagabunderia. Ta bagamunderia. No ta posibel. Kuenti hòrta asiento bai kuné den un pais reformá ta stòp di eksistí. Bo no por kue asiento bai kuné. Bo no por kue asiento hasi negoshi kuné. Dia Nashonal di Redu. Nos a stòp di hasi redu 364 dia, anto riba e Dia Nashonal di Redu e dia ei ta dia di hasi redu. Sí, pasobra nan di ku bo di ku ta bo di ku bo tabata na kas di e shon ayá ayer anochi. Nan di. Anto a ta bo wou ku problema na kas ku bo señor. Paso un hende di ku nan di ku bo di ku bo tabata yena. No por tòg? E mensahe na gerencia di Aqualectra, e director interino, señor Derek Jones. Transparencia! Publica den corant cu bo ta bendiendo Aqualectra Bottling Company, cu ta usa handelsnaam di e producto Claro. Anto bo ta sa cuanto cumprador tin. E negoshi cu bo tin pensa di haci cu un compania offshore cu ta din ta doño di dje, shownan den e pais aki no ta bay tin espacio pa e compra ey. Nos ta pare cu aki den ton awor aki. Pasobra no ta un secreto, suerte señora, no ta un secreto shownan cu Dean Rozier ta sinti cu den pasado Steven Martina cu tabata director di Aqualectra hunto cu un grupo di hende mas, Ora el ta tin su awa kòrtein ku nan a pompele anto e negoshi di e kompania di Claro e no a logra hasiele. Pero ke a pasa? Dean Rozier a bai te kasatsi na Hulanda kontra Aqualectra el a pèrdè. Dean no a gana. El a pèrdè e kaso anto e bo biba ke koi. Aparentemente segun tur indikashon ku nos tin Anto nan ta feiten. Nan no ta di ku di ku di. No. Nos ta papiando kinanan ku Dean Rozier a pidi ami pa m'a laga Oswald van der Dijs huntu ku e Raad van Commissaris ku tabata tin den tempu di mi gobièrnu ku e un notulen di aña 2008 òf nuebe di tempu di Steven Martina Pa nan a ratifik'ele den e Raad van Commissaris di 2011, 2012, pa asina e por tabata tin un feit, un echo nobo, pa den cassatie e professor hulandes ke el a contrata pa bringa su caso por a haña gana e caso den cassatie na Hulanda. Anto el a pidi mi un cita pa e papia un asuntu di suma importancia ku Oswald van der Dijs, Ossie van der Dijs, ku tabata ta presidente komisario di Raad van Commissaris di IUH, Aqualectra, pa a deal kon ta ku e notulen bieu di un Raad van Commissaris ageno, butele riba agenda anto ratifikele, pa asina e por a haña un Echo nobo pa den Cassatie e por a gana e claim miyonario di casi 12 miyon florin cu e kier a entama contra Aqualectra. Anto Oswald van der Dijs cu ta hende drechi a splikele ora el a bin cu e proposicion aki duidelijk cu e cos ey no por. Ku bou di ningun sirkunstansha miembronan di un Raad van Commissaris ta bai buta nan mes den un situashon ku nan ta krea un oportunidat pa Dean Rozier ku su claim ke tin kontra Aqualectra ku su bringamentu ke tin den korte ku a yega te na kasatsi anto e mester di un echo nobo tabata bai haña suerte un notulen bieu. Ratifiká den 2011, 2012 dor di un hunta di komisario pa din por haña manera di gana e claim mionario kontra Aqualectra. Anto ta e kos ei, e fli ei ku no a subi ku din, paso din, ora bo tende awe di tur e ministernan ku tabata goberná kon din tabata pasa na porta di kada un pidi kos, anto e kos ku el a pidi su partido, su lider pa regla p'e, Ku m'a bis'ele ku bou di ningun sirkunstansha e tipo di kos ei no por pasa bou di mi turf, awo ta resultá ku Dean ta bai haña e kompania Claro riba bandeha di plata entregá dor di e gobièrnu aktual. Anto bo ta puntra bo mes, Oh, ke tu bai Dean ta splika nan ku ta danki na nan awe nan tin gobièrnu? Paso te t'esun ku a tumba Gabinete Schotten, paso shownan no lubidá E pleitu di 3 di augustus 2012 dilanti Staten den Punda ei, ora e potret a sali, anto bai wak e. Boso ta kòrda ku ta tin un mayoria di 11 ku a firma, boso ta kòrda? 11 plus un, 12, par. FOL, PNP, ku e dos asientonan hòrtá, a kore bai entregá na gobernador tres di ougùstùs 2012 ku nan tin un mayoria firmá ku tin intenshon di bai forma un gobièrnu nobo. Pero tin un hende ku no ta riba e potrèt ei na edifisio di La Bonanza. Dikon? Dikon? Pasobra e ta rabiá. El a bisa señora Emily de Jong Elhage ku te tin ku firma promé riba e dokumento ku nan ta firmando. Pasobra si no ta p'e, awe no ta tin gobièrnu. Tuma komprendé ta rabiá sintá riba e plenchi. Na dilanti Wilhelmina Plein. Kafé, e nan el a bai sinta. E ta riba e potrèt. Nos a bai Google. Google e potrèt di tres di ougùstùs 2012. Kaminda nan ta firma, anto bo ta weta nan tur kontentu pará e nanan, paso gobièrnu a tumba, anto awor tin un mayoria nobo, awor nan ta bai forma gobièrnu. No. A yama elekshon. 19 di òktober 2012, elekshon. E ko ku nan a firma ei no tabata válido. Pero tin un hende ku tabata rabiá, no tabata riba e potrèt ei. Ta Dean Rozier. E no ta ei riba e potrèt. Pasobra el a rabia. Anto aparentemente te awe e ta kana bisa nan ku tene ki bosan tin ku hasi lokual ami ke. Pasobra danki na ami bosan tin gobièrnu. Pasobra tambe a tumba e gobièrnu na 2012. Anto shownan mi ta bolbe bèk. Mester buska ta ken a finansiá fas su kampaña multimionario kontra Helmi Wiels i Gerrit Schotten. Anto ora bo ta haña e resultado real di ken ta esnan ku ta konspirá i por ta asta a kondusí na lokual a kontesé despues. Un parlamentario morto ante otro ku ta trata di asesin'ele polítikamente. Tur dia. Ban wak ken a finansiá fas. Ban lanta un strafrechtelijk financieel onderzoek den bukinan di e fundashon aki pa nos wak di unda tur e fluho di plakanan a bini. Ha? Pero no. Pero no. Bon ta RST no ta hasi e tipo di onderzoek nee. Hm? Anto tin mas teoria, shona. Ku RST no ta por nada RST a duna e file di sms lottery di Robbie na Wiels. Paso tur kos ta indiká ku e morto di Wiels tabata planifiká kaba. Anto nan tabata ke, paso ora bo duna un map na Helmi Wiels no, di un kos kayente, ke tabata hasi kuné? Blase na radio tur dia. Nan a lege cuminsa papia over di un cos pasobra ora e cos cu nan tabata sa cu ta bay sosode, sosode, conchale mester tin un cos liga den direccion di e problema di sms lottery. Un problema cu hende bibu, hende na bida, hende na mundo aki a crea como un cos pa na un dado momento laga cosnan indica bay den un direccion. Enton nan hopi teorianan no cu ta make sense mas tanto cu tur e cosnan cu nos a tende den corte e ultimo sinku dianan aki. Un investigacion di diesinku luna. Shona bosan sa cuanto cen a wordo gasta den e caso aki? Dies miyon florin. Anto pa bo tende un fiscal papia cuenti nan di cu nan di Ku santero òf ta bruho a wòrdu invoká na papia ku Helmi Wiels, anto Helmi Wiels di ta George Jamaludin. E kone bo sa tende ke men ora bo ferwagt ku ta bai ta bai tin kosnan kontundente ku un fiskalia. Hm? Kua yama gai? Gert Rip? Na Joy yama Gerrit. Daña su nòmber. A bini den korte. Anto tur kos ta vag. Tur kos ta vag. Pero diesinku luna pasa shonnan. Dies miyon florin a wòrdu gastá. Anto Navarro grita si, se, shete bia kaba ku e kaso ta kasi resolvé. Anto e sa tur resultado. Dia Nashonal di Redu. Nos ta stòp di hasi redu 364 dia, anto riba e dia nashonal ei, nos tur ta hasi redu. Ta den e tipo di komunidat ei nos ke biba? Huh? Pasobra aparentemente e kustumber aki di hasi redu a plama yega te den korte. Kaminda un Ministerio Públiko huntu ku RST a bin ta dokumentá redu riba papel pa hasi nan di un forma òf otro validá pa por akusá, pa por enkarselá. Anto bo por na bo par di dia di pasa den politiesalanan na Barber. Shownan pretu realmente a wordu pretu a muri den sèlnan di Barber òf pretu a wordu asesiná den sèlnan di Barber? Straño no? Un hòmber kustodiá den kazèrne ku un nivel di siguridat propio pa kuida su sirkunstanshanan di bida, di ripiente a wòrdu trasladá pa sèlnan di Barber, anto no a dura ni 48 ora ku nan a yende morto. El a wòrdu matá. Djaluna, djamars, 12 di augustus. Lei di sankshon, shona. Partido Pueblo Soberano ta bai entregá un poder outónomo di gobièrnu di Kòrsou den man di Hulanda. Lei di sankshon, ke esaki ke men? Nashonnan Uní ta kondená den sierto situashonnan na mundu, nan ta kondená Paisnan ku ta violando derechonan di kada suidadano na mundu i na un dado momento komunidat internashonal ta fiha un opinion. Reglanan internashonal ku ta wòrdu violá i nan ta apliká un sankshon. En bes di bai guera ku bo, nan ta usa métodonan kaminda nan ta apliká un sankshon kontra e pais. Ta un manera di ta balot, dal bai. E locual cu ta surgi na momento cu e ley di sancion na Corsou dia 12 di augustus awor den Parlamento nan ke bai cambia cu uno. Ora Union Europeo, ku no ta Nashonnan Uní, Union Europeo ta 28 pais ku ta konformá e Union Europeo, fiha un posishon di un sankshon kontra un pais, ku outomátikamente desishon ei ta bai bira un desishon tambe pa Kòrsou. Ke men, awe na Kòrsou. Bon dia, kòm bai señora? Lòt, dal bai. Na Kòrsou, ora gobièrnu di Kòrsou sita den Fòrti fiha un posishon, e outoridat ei djamarsa awor, 12 di ougùstùs, gobièrnu, e gobièrnu aki di asignatura di Pueblo Soberano, Gabinete Asjes, ta bai entregá e outoridat ei pa Hulanda disidí pa nos. A tuma wet un komentario wea di nos amigu Stanley Brown. Ku a bisa na mi wak ku mi ta yele mesora. E di ku, pero e ta komprondé di kiko mi ta papiando. El a usa un palabra di ki, ya, bo mesa a la Stanley, ku e ta komprondé ki mi ta papiando. Si den statut ya kaba ta reglá ku asuntunan di relashonnan eksterior, Ta Hulanda ta atende esey pa nos? No, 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 no. Esaki ni nada ke ber ku buitenlandse betrekking. Anto buitenlandse betrekking no ta Hulanda ta traha beleid pa Kòrsou. Ta na Kòrsou nos a traha maneho kon nos ta bai atende ku relashonnan di eksterior. E MOU ku Asjes a firma na Bogotá ei den simai ta MOU ku nos a kuminsá negoshá for di 2011 ku señora Kansiyer Holguin. Pa relashonnan entre Kòrsou i Kolombia wòrdu mehorá. Anto esei ta un intenshon ku Kòrsou tabata tin for di su derecho outónomo pa fiha su posishon. Kamba asta den buitenlandse betrekking no ta Hulanda ta definí pa nos kua ta nos maneho di relashonnan eksterior. Laat staan e lei di sankshon. E lei di sankshon Ta un lei ku ta duna gobièrnu di Kòrsou e outoridat pa fiha posishon riba posibel sanshonnan ku mundu su komunidat internashonal ta fiha kontra otro pais. En bes di bai guera kaminda ta tira rakèt ku misil riba un pais, nan ta apliká un modelo di sanshonnan ekonómiko. Ta un manera pa bo. Preshoná e pais pa stòp ku e kosnan robes ku e ta hasiendo. E ta un bon fórmula. Anto, den mi gobièrnu, na tres òf ta kuater okashon, nos mester a fiha un posishon ante Iran, Siria i Libia. Anto hopi bia, hopi bia, klaro, nos a fiha e posishon ku e komunidat internashonal tambe tabata fihando. Pero e desishon tabata ta di gobièrnu di Kòrsou den Fòrti Sintá. Djamarsa awor, e koalishon aktual sostené ku e 11 miembronan, esun di Pueblo Soberano, Partido Pais, Partido Nashonal di Pueblo, anto tambe esun ku a òrta asiento di Partido par, Glenn Sulbaran, huntu ku par, pasobra bo a komprendé ku par tambe ta pushando p'e lei aki pasa purá, ta bai entregá e outoridat ei na Hulanda, pa ora Hulanda ta sintá ku e 27 otro paisnan ku ta konformá Union Europeo, Hulanda di ku ora tin un kos ku por afektá kontra un pais interesnan ku Kòrsou tin, e lo sali na vanguardia di Kòrsou. Nonsens. Nos a kabi weta General Carvajal di Venezuela, e ehèmpel Ku ora Hulanda ta tin General Carvajal na Hulanda riba teritorio hulandes, nan ku e sera. Nan a ward'é yega Aruba pa laga Aruba hasi e trabou sushi. Anto pa abo kai den clinch diplomátiko entre Kòrsou, Aruba ku Venezuela. Anto ken a esla den General Carvajal? Aruba? No, paso Aruba no tin niun refineria ta wòrdu operá dor di PDVSA, ta Kòrsou. Kòrsou a esla ora nan a kuminsá shut down nos operashon di nos refineria, ku lo tabatin komo konsekuensha ku gasolin lo ta tin skarsedat p'e, lo nos tabatin ku bai kumpra riba un merkado internashonal un gasolin ku nos mes ta rafiná, ku konsekuensha ku e ekonomia lo tabatin ku bai paga pais, kada pueb, suidadano den e pueblo aki tabatin ku bai paga 15% mas tantu di un gasolin mas karu, pasobra nos tabatin ku bai import'é pasobra rafineria di nos a stòp di rafiné. Hopi hende no ta para ketu ta kuantu konsekuensha un mal relashon diplomátiko na e momentunan aki tin ku Venezuela. Nos ta blou diskutí over di Nicolás Maduro, diktador antidemokratiko, pero shownan e dies kompanianan grandi di Hulanda ku ta hasi negoshi na Venezuela, Hulanda ta manda nan bin bèk Hulanda bisa nan stòp di hasi negoshi na Venezuela. Nan ta yenan. Mei mei di turmoil economico venezolano ta haci negoshi ketu bai na Venezuela. Dicon? Paso caminda tin turbulencia no, tin caminda di traha placa. Anto Hulandes bon ta sa kefe caminda tin caminda di traha placa. Pero nos interesnan ta wordo salvaguardia? Na unda? Con? Cu ken? Paso dia Shell a bai na 1986 no, Shell, ante gobierno Hulandes den tempi un considera locual tabata di suma importancia y interesnan pa Corsou, bai na bai. Ante presidente dje tempi Venezolano Lusinchi cu a dicidi cu PDVSA ta tuma e operacion di refineria, te la salba e 1500 a 2000 cuponan di trabou cu tabata existi e tempi. Te la salba e feit ku refineria awe ta un kontribushon di kasi 9% na nos ekonomia den su totalidat. Ku danki na e refineria ei nos no ta importá gasolin Mogas 95 ku riba un merkado internashonal awe kumprando eifó lo kosta nos 15 pa 20% mas karu si nos mes no ta rafiné riba nos refineria. Niue no ta splika e 1500 kupo di trabounan i e 3000 kupo di trabounan indirekto ku ta nase danki na e operashonnan di refineria. Kon nos ta remplasá nan su meinta ora tur e operashon ei a stòp? Anto mi ta bolbe bai bèk na 1986, tur hende grandinan den nos pais ku awe Por ta ta mas grandi ku mi i tur esnan ku awe ta den e mundu polítiko, dikon no a habri boka e tempei pa Shell a limpia i laga Schottegat limpi? A? Pa limpia tur e sushedat ku nan a operá 80 aña largu rafinando dump den Schottegat su bahia, dump riba e teranan ku tin ayanan riba tereno di Schottegat, tur lokual tin di porkeria? Pakiko na 1986 no habri boka? Pa Shell, Royal Shell Company, e tempi a laga limpi lokual nan a kue den añanan 1903, 06 bai ariba komo propiedatnan pa nan a traha lokual awe nos konosé komo nos refineria. Shonnan, lei di sanshon djamas awor 12 di ougùstùs den un reunion públiko. Parlamento di Kòrsou, pueblo soberano, un gobièrnu ku asignatura di pueblo soberano, of all people, shonnan. Esunnan ku a grita pa soberania. Suerte. Awe ta bai entregá djamars awor 12 di ougùstùs un outoridat ku tin awe aki na Kòrsou, den Fòrti, pa Hulanda disidí kon nan ta fiha nos posishon. Alerta! Ta alerta! Sigui reunion. MFK en todo kaso lo ta enfátiko den e puntonan ku nos ta den desakuerdo ku e kambio di lei aki. Pasobra no por. No por. E derecho ei tin ku keda na Kòrsou. Ora Nashonnan Uní fiha un posishon, ta un regla, lei internashonal ku tur pais tin ku adopt'el. Ora Union Europeo fiha un posishon di sanshon kontra un pais, un ta asina ku Kòrsou tin ku sigui tras di e sanshon ei. I kere emishonnan, e próksimo sanshonnan ku ta bai wòrdu atendé riba plataforma internashonal ta esun ku Venezuela. Anto mi ta bolbe bin bèk n'e tópiko ku nos a kabi papia di dje, refineria di Kòrsou. Bo ta kere un refineria di Kòrsou su negosiashonnan lo kana bon si nos tin un situashon di krísis diplomátiko entre Kòrsou i Venezuela? E pregunta ei, kontest'el. Bai palu, na snack, na kas, na trabou, den dia aki pensa, Shonnan, e koalishon aki ta trahando pa na final di dia, masha bunita mes den un moshon 21 miembro wall to wall a bisa ku Isla Refineria di Kòrsou tin ku keda abrí, pero nan ta trahando tur dia pa laga e dal su portanan ser. I abosan ku ta traha na refineria i tur esnan ku tin e spin-off effect danki na operashonnan di refineria ta alerta paso Gabinete Asjes i e koalishon di 11 hendenan ku ta traha awe den parlamento sosteniendo e gobièrnu aki. Shonnan nan ta trahando tur dia ku e akshonnan ku nan ta tumando ku na final lo bai kondusí na siere di nos refineria. Shonnan, un bia mas danki pa permití nos drenta den boso kas, den boso outo, den boso anseno di trabou. Awe nos te akinanan te ku kuater or di atardi, e dos outonan nobo pará aki fonan Specialmente pa atendé ku bosan, no solamente un lot sinku florin, pero bo ta kumpra kuater lot, bo ta paga 20 florin, bo ta paga 15 florin. Shete lot, bo ta paga 20, bo ta paga 35 florin, bo ta paga 25 florin, bo ta haña un deskuento adishonal di 10 florin. 10 lot kumprá, bo no ta paga 50 florin, bo ta haña un deskuento adishonal di 15 florin, bo ta paga 35 florin. Probechá! Awe nos ta kinan na Saliña. Te ku kuater or di atardi. I pueblo ta sigui drenta kinan na Saliña, nos ta ei pa sirbi bosan, mañan nos ta na Montaña, Kas Grandi su parkeerplaats nèt dilanti di e gym Heartbeat. Bo konosé gym ei, Elgin? Bon, shonnan, nos ta despidí un bia mas, no lubidá, Kompania Claro, Kompania Claro, Kompania Claro di Aqualectra, Aqualectra Bottling Company, shonnan, Transparente, tin yen kumpradó p'e kompania aki. Sindikatonan ta alerta, ta un pastechi reglá pa Dean Rozier, ku Derek Jonas i e gobièrnu aki ta reglando pa duna Dean lokual semper e tabata ke, Kompania Claro den su posishon. Shownan, nos ta dispidí for di kinan Saliña. Elgin, nos ta kla? Bon, bo ta tuma over. Shownan, felis wikènt, dushi wikènt. Bai bai. Nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Reforma pa mihó Kòrsou.